Kimi görürsün? Gri bir gök börü görürüm. Kimdir o? Osman! Bu topraklar için çok bedel ödedik. Biri buna el uzatırsa elbet bedelini ödeyecek. Kısmetinde ne varsa kaşığında o çıkar. Kimsin sen? Cerkutay'ın özbeöz karındaşı. Altugan. Önce itibarını, sonra canını alacağım. Türk'ün ömrü zalimle, kurdun ömrü çakalı boğmakla geçer. Oğlun Alp'ına geldin ama yolun sonuna geldin. Zor söz.